Helo, Cai Tomos sydd yma. Dwi yn artist dawns annibynnol a dwi'n chwilio am rywun I gydweithio efo ar brosiect o'r enw Llwybrau Llachar. A bwriad y prosiect ydy cael cyfle I greu rhywbeth unigryw drwy ddawns a drwy symud a ella dulliau celfyddydol eraill. Ac y ffordd bysa ni'n neud hyn bysa I gwrdd yn rheolaidd a wedyn dros amser creu darn o waith perfformiadol, boed o yn ffilm neu'n rhywbeth byw a bod ni'n neud hyn gyd dros y we ar hyn o bryd.